Mak bun nomor satu, istri nomor dua. Nyoe meunan peugah Teungku, keu awak mandum. Mak bun nomor satu, istri nomor dua. Nyoe meunan peugah Teungku, keu awak mandum. Kiban peugah malaikat jika lagi hukum. Ya, maka jih tanyoe ureueng agam, mak nomor satu, istri nomor dua. Bèk tanomor satukan istri, tanomor duakan ibu tadi. Ci coba pike takalon, bak jaroe ureueng inong, meuh, euncien, limong manyam, peuet manyam, taloe jaroe, ya Ilahi. Taloe takue, ha, subang lom, 20 manyam, ha, nyoe punyueng ka keundu, ha. Nyan bak jaroe peurumoh, bak takue peurumoh. Tapi bak jaroe mak, karét ikat saka. Ijo sikrek, mirah sikrek. Watèe tawoe tak saweue mak uroe meugang, ya Allah. Ôk mak ka meunan-meunan laju, jilbab mak meunan-meunan laju, jangankan geuneuk sôk gleueng, karét ikat saka dua krek. Silop ka meusambông-sambông ngon taloe. Silop. Silop peurumoh, oh ya Allah, 350, online lom lôh. Maka jih peurumoh, peurunoe suami, bang, syeuruga dirindukan droeneuh, meunyoe droeneuh sayang keu mak. Meunyoe neusayang keu lôn tok, droen bang singoh han meurumpok syeuruga Allah. Lôn barosa ban neuturi abang meutuwah. Nyan nyang lagak that ureueng inong. Jadi bèk peudurhaka lakoe ngon mak, gara-gara geutanyoe ureueng inong, Alqamah ka lheueh rasa. Macam nyang pintar padahai Nabi, sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman sajan. Tapi lidah tergunci karena meusangkot ngon ureueng syik Alqamah. Nah, maka hati-hati nyang mantong na mak, nyang hana lé mak, doakan kepada ibu. Nah, jak bak-bak kubu, keujeuet sigohlom Ramadhan baroesa jak saweue kubu mak ilèe. Ha, nyoe kon kubu mak meusaweue, mbah bak batèe jrat mak, nyoe batèe iliek meujak ho. Pupuk keudeh. Ha, batèe jrat mak geulompak, batèe iliek ka meuho tanyoe. Nyan duek lhok-lhok lincah lam batèe iliek. Ha, itreun ié mé u laôt baki dah. Ha, gusok batèe jrat mak ilèe, duek bak jrat mak, baca surah Ikhlas. Nya, kunjong mak, bi saleuem jak bak kubu mak. Man jeuet jak bak kubu, jak ju ilèe, singoh tapeutupat, ai dam dawa lé donya keurak kiamat. Ha. Ulama kon ureueng bangai, ulama kon ureueng bangai. Na mantong ulama, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hamba nyang yö keu Allah alim ulama. Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi, nyan mujtahid mutlak nyan. Sampai na sidroe ulama nyang masa nyan, sampai digelar gobnyan bak ureueng, "Ya Syekh, wahai guru, dirikanlah engkau mazhab satu lagi. Engkau cocok jadikan mazhab satu lagi." Peue geujaweueb, "Tidak, tidak, ulôn ikot mazhab Syafi'i saja." Padahai droe ka jeuet peugah mazhab laén, tapi teutap ikot mazhab Syafi'i. Nyang ban ileumèe, Bahrul Ulum, laôt ileumèe. Dia mulai, golom gok meuho ka salah Syafi'i. Anam taturi meudroe di filem. Makanya, nyang paleng peugah nyoe ibadat aju, jak bak kubu jak aju. Cuma jak bak kubu pakai adab. Maka jih Teungku Imum, Pak Geuchik, asai kueh kuburan iron peugöt. Bèk carông ureueng seumula ngon ureueng tanom manyét. Ureueng seumula geutarek rambu bak teungoh, tarek nyak teupat, nyak mudah gak seumomprot, mudah gak boh pupuk. Peue jeuet kubu meunan-meunan ju, watèe tajak meulingkeu-lingkeu teuk. Meulingkeu teuh ulèe cupo nyoe, meubloh teuh ulèe pak wa jih. Nyan meunyoe meubloh-bloh kuburan, leubeh gèt taduek di ateueh bara api neuraka keutimbang meubloh-bloh kuburan. Bukan main-main kuburan nyan. Nyoe jak bak kuburan lingkeu aju, na nyang duek ateueh ulèe gob. Nyan keusalahan bak tanom, karena hana teupat. Maka jiarahkan, bèk leupah, bèk sengét. Jadi beuna birauh ureueng kunjong, beuna birauh. Nyoe kuburan meunoe-meunoe, kuburan nak lagèe ureueng pula boh keupila kuburan, memang kuburan. Nyang penting that nyang Teungku Imum, Pak Geuchik, nyang perangkat desa arahkan beulagak. Nah, kuburan pageue, pageue kuburan. Karena malaikat Rakib Atid bak kuburan, nyan hana lé tugaih. Rukon yo udép tanyoe geutumuléh. Karena tanyoe ka maté hana tuléh lé, agak bak kubu. Jadi lam lampôh kuburan leumo, berarti sapang malaikat leumo. Maka jih pageue kuburan, pageue. Lampôh kuburan beulagak beurapi. Nyoe teutalawak kuburan payah baca ayat kursi lé plueng. Iban kuburan. Ha. Ji perpindahan kuburan hana istilah perpindahan kuburan. Peue dan pindah teuma cit ka tuleueng. Ha, hana nyang pinah-pinah, ente kaya kueh kuburan, nyak peudong rumoh. Anjir aku kueh kuburan bah minai keudeh. Nah, maka jih tanyoe ayah-ayah meunyoe peureulèe nak tanom droe binéh rumoh, wakaf ilèe. Peugah bak aneuk, "Hei mandum, nyoe ka lôn wakaf mak beuh, ha, 10 kali 10 beuh, nyoe keu kuburan." Nyan meunyoe ka neuwakaf, neupeuduek ju seumén, wakaf keuluwarga. Meunyoe ka jeuet keu wakaf, la yuba', la yuras, la yuhab, la yubdal. Hanjeuet peubloe, hanjeuet gantoe, hanjeuet ibah, hanjeuet waréh. Nyoe hana neupeugah sapeue, neutanom ju, 2040, yum tanoh binéh jalan, 10 juta simeter. Ikheun toke, barô kubloe, kuburan nyan ka pinah. Hana pun, teumalam gadôh kuburan bloe ju. Tapi meunyoe ka na wakaf, hanjeuet bloe lé. Nyang keujeuet peunteng that beutanoh wakaf. Nah, ban. Makanya meunyoe ka wakaf keu masjid, ata masjid. Untuk gadôh manfaat masjid, gadôh tanoh manyét dalam. Ha, makanya nyan tanyong bak gurèe-gurèe watèe beuet kiban tapeunggunakan tanoh wakaf. Ha, nyang paleng peugah, nyan jak kunjong kubu ureueng syik sigohlom Ramadan. Ya, nah lheueh nyan, malam Ramadan baca surah Al-Fatihah. Ahli baca surah Al-Fatihah baru salat tarawih. Iji lheueh salat Isya, seumayang sunat rawatib ilèe. Karena sunat rawatib tinggi that pahala. Leubeh tinggi rawatib lom ngon laén. Sunat rawatib dua rakaat agaknya. Geukheun rawatib karena meuikot-ikot ngon peureulèe tartib, meuikot-ikot ngon peureulèe iduek. Na jih na 12 rakaat teuk. Ahli nyan lheueh salat rawatib baru ya. Nyan keuh nyoe nyang geukheun lé Nabi bak sahabat. Ya sahabat lôn, meunyoe peureulèe dekat deungon syeuruga jiôh deungon neuraka, peubuet lé gata 15 macam, kheun Nabi. Meunyoe peureulèe dekat ngon syeuruga jiôh ngon neuraka, peubuet 15 macam. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, 15 macam nyan toh-toh?" Limong buet tuboh, limong buet lidah, limong buet até. Limong buet tuboh, limong buet lidah, limong buet até. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, buet tuboh toh-toh limong?" Suboh, luho, asa, meugreb, isya, nyan buet tuboh. Meunyoe peureulèe toe ngon syeuruga, buet tuboh nyan peubuet. Tinggai teungeut, seumayang watèe teuingat. Nyoe kheun tanyoe lam mazhab Syafi'i qada, qada. "Man nama an sholati au nasiha falyusalliha iza tazakaraha." Ureueng teungeut, ureueng tuwoe seumayang watèe teuingat. Qada, qada balek salat. Sabab saboh watèe tinggai seumayang, 72 boh laôt neuraka geuyue langue singoh. Kon ié timah ju, soe keuneuk langue? Meubanjir mantong hana umpat binéh. Nyan timah ju singoh, bob-bob timah ju, langue singoh. Wat tinggai salat. Geujeuet salat bagaimanapun teutap salat, hanjeuet tinggai seumayang. Hana pri seumayang, hana. Meuuroe meugang mantong bawang pri, payah bloe cit. Ha. Ndeh bawang pri, ka ibi, payah bloe cit. Apalagi seumayang, hana pri-pri seumayang. Han ék tadong duek, han ék duek beurbaring, han ék beurbaring linteung, han ék linteung ngon jaroe, han ék ngon jaroe isyarah ngon mata, han ék ngon mata ngon até, han ék ngon até ka maté, nyan barô hana lé seumayang ka maté. Nyan barô seumayang lé gob teutanyoe teuma. Jadi seumayang hanjeuet keubah-keubah. Peulom suboh. Soe nyang tem seumayang suboh dua rakaat, geupeuampon desya uroe, desya malam, sabab dua rakaat. Rakaat peutama geupeuampon desya uroe, rakaat keudua geupeuampon desya malam. Suboh. Alian suboh, nyang tueng seumayang suboh, ié nyang tijôh jeuet keu malaikat. Tapi khusus suboh. Ié nyang tijôh, ha, sahaja lôn meuwudu. Nyoe ié nyang tijôh nyoe jeuet keu malaikat mandum. Ha, nyang keudua, soe nyang tem manoe suboh. Geujeuet beuseuring manoe-manoe suboh. Nyan ié nyang tijôh mandum jeuet keu malaikat. Hana payah niet, sabab hana nyan, meunyoe na nyan barô na niet. Ha, plè ié ju meunoe. Ha, asai kamoe plè ié, alhamdulillah ka lumayan. Ha, lheueh manoe barô sôk pakaian beurangkat. Jak u masjid, jak u meulasah. "Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin." Tumét-tumét langkah nyang tagrak bak keubaikan mandum geubalah lé Allah. Hana tuboh langkah tanyoe bak ié na. Teungku ngon enmet kujak, adak ngon pesawat pih geuhitong. Maksud ngon pesawat, secepat apapun diplueng, tetap geukira langkah nyan, tetap geukira tumét nyan. Makanya suboh beurangkat, ibadat suboh. Nyan suboh. Ahli nyan salat tarawih. Seumayang nyang wajéb ilée limong. Nyang keujeuet watée geuhôi lé Allah, siuroe simalam geuhôi lé Allah 20 goe geuhôi. Suboh, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, dua. Hayya 'alal falah, lhée. Hayya 'alal falah, peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet, limong kali peuet, 20. 20 goe geuhôi lé Allah meumeugrak han. Keudè meumeutôb han. Meunyoe sèk dèh hôi, sigoe jeuet. Pengumuman jak cok péng BLT soh gampông. Antri pih jeuet. Sabab teubayang laju, meunyoe kon 300, 200. Dan teubayang geubalasan singoh bak Allah kiban ureuëng salat. Nya, makanya, oh, geuhôi lé Allah beumeugrak. Teungku, peue jeuet hai teumeugrak watée lôn geuazan? Peue jeuet teuma ilée? Beuseuring baca doa nyoe, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Beuseuring baca doa nyan, insya Allah akan teugerak langkah bak buet keubaikan. Cina bermakna, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah." Ya Allah, perlihatkanlah yang benar pada kebenarannya dan berilah kemampuan padaku untuk ku bisa mengikutkannya. "Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Ya Allah, perlihatkanlah yang batil pada kebatilannya dan berilah kemampuan padaku untuk ku bisa menjauhkannya. Nyoe ka sering tabaca nyan, meuodong-odong hana galak lé taék. Nyoe pulom jameun nyoe odong-odong keu lé aneuk miet. Nek-nek ék odong-odong. Nyoe jameun odong-odong tanyoe situek koh lé ayah nyoe. Lé koh situek peuduek aneuk geuhue ju. Aneuk kareuet situek soh geuhue. Jameun. Ha, ka beuseuring baca doa nyan, nyak teugerak langkah bak keubaikan. Nah, salat ilée limong boh watée. Jamaah leubeh lagak. Karena geutuléh lam kitab Fathul Wahhab, soe nyang theun jamaah, hai tem jak jamaah, nyoe watée geupeucap payah. Ureuëng hai tem jak jamaah, tapi jih hana udhur, tapi beuôt that jak jamaah. Nyoe watée geupeucap, han meucap nyoe. Lidah meuikat. Keucuali udhur, na padum-padum boh udhur jamaah, jih hana tajak. Antara laén, ka lheueh tawuduek, barô taneuk jak meuseujid, ureuëng lam mon. Ban tajeungeuk, "Kacok lôn. Kacok lôn." "Hoi, preh lé, jeumaah lé, enteuk woe ucok." Tawoe jeumaah, ka keumong keuh. Berarti ka keuh hana jak jeumaah lé ju, cok ureuëng lé, cok ureuëng lé. Ha, berarti ka keuh hana jak jeumaah lé, ka keuh mita reunyeun-reunyeun treun cok ureuëng lam mon lé. Nyan antara laén udhur jamaah. Nya, bék enteuk cangguek lam mon. Memang kah ka lam mon. Nyan cangguek keu ureuëng. Pane na jih sikal makanan lam ié jih. Nah, makanya nyoe jamaah, ikut jamaah. Salat lima waktu, sambong salat sunat. Sunat buleuen Ramadan. Karena nyoe meunyoe hadis Aisyah, qalat Aisyah, Nabi salat pada buleuen Ramadan dan lainnya Ramadan tidak lebih daripada 11 rakaat. Tanyoe bermadhab Syafi'i, hadis nyan kon hadis tarawih, hadis witir nyan. Karena na kata-kata lainnya Ramadan. Hana tarawih selain buleuen Ramadan. Maka jeuet Nabi meunyoe witir Nabi, witir Nabi lam buleuen Ramadan 11. 11 rakaat Nabi witir lam buleuen Ramadan. Dan laén Ramadan pun 11. Dalam buleuen Ramadan witir Nabi 11, di luwa Ramadan pun 11. Nabi. Tanyoe, witir tanyoe lam buleuen Ramadan tiga. Selesai Ramadan tidak ada. Tanyoe witir tok Ramadan. Lé nyan hana sampai dak mujik peugah hawa witir dikheun. Lôn hana cok lé. Peue jeuet witir buleuen Ramadan tok, katanya. Nyang keujeuet watée ka capek that, lheueh salat Isya, cok witir saboh mantong. Seulelah that woe keudè meukat, oh ya Allah. Lheueh salat Isya, beudôh witir saboh. Saboh mantong. Sabab seukrit-krit witir saboh. Seminimal-minimal lhée, sebanyak-banyak 11. Nyang keujeuet Nabi salat witir buleuen Ramadan 11, di luarnya Ramadan pun 11. Meunyoe salat qiyamul lail Nabi hana meudum rakaat. Qiyamul lail Nabi hana meudum rakaat. Nyoe qiyamul lail kan bahasa, tarawih kan bahasa Nabi nyoe, bahasa ulama. Geuboh nan tarawih. Le istirahat, salat duek lé, alèh nyan salat duek lé, salat duek lé. Meunyoe ureuëng Meukah kan geuduek. Seuleuh salat, lheueh saleuem geubeudôh, geukeulingka Ka'bah, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ureuëng Meukah, lheueh salat geubeudôh geutawaf. Geutanyoe hana Ka'bah, geuduek. Bèk teungoh kan teubiet ka luwa meuseujid, subhanallah walhamdulillah. Teungku Imum geupreh, ho ka ureuëng ka bidawah meuseujid. Geutanyoe hana Ka'bah, maka duek mantong. Subhanallah. Ha. Bèk enteuk ka peugah lom, nyan kheun subuhun qudusun bid'ah ka lom. Pane bid'ah nyang hadis Nabi nyan. Ha, maka jih peureulèe beuet tanyong bak gurèe-gurèe. Ha, mungken ulama geuaboh nyang hana ileumèe. Ha, maka salat tarawih Nabi, salat qiyamul lail Nabi hana meudum rakaat. Saidina Abu Bakar salat malam pun hana meudum. Barô 20 masa khalifah Saidina Umar. Karena seumayang masa Abu Bakar meusisi-sisi lam meuseujid, seuladôm-ladôm nyang papak nyang seumayang-seumayang aju. Hana meudum qiyamul lail. Nyang keujeuet na cit nyang qiyamul lail dua rakaat seumayang ka woe aju. Jadi nyang keupeue woe qiyamul lail. Beutôi ya, beutôi. Ka meurumpok qiyamul lail na dua. Karena geupeugah lé Nabi, "Salatul laili masna masna." Salat malam dua dua. Iya hana le dua, woe aju. Nyang meurumpok keupeue dua? Qiyamul lail, salatul laili masna masna. Man teungku ka kira qiyamul lail ka sabab dua. Kira ka kira nyan ka kira, cuma pahala hana banyak, sabab hana trok 20. Nyang peudong 20 qiyamul lail soe? Saidina Umar. Watèe masa Saidina Umar geukalon ureuëng meusisi-sisi dum, geucok Ubay bin Ka'ab geupeudong jeuet keu imum. Nyang geucok nyan geupeuteuhôi mandum. Geukheun sikrek, "Ni'mal bid'atu hazihi." Sigok-gok bid'ah nyoe keu nyoe talôn peubuet. Berarti peudong tarawih jamaah nyan bid'ah. Alian Nabi geucontohkan lhèe malam. Leubeh banyak hana geuteubiet lé. Geutanyoe tapeubuet 29, 30 lom. Bid'ah lom. Ha, nyang kheun lom keu gob bid'ah. Droe ka lam bid'ah na geuteupeue nyan. Ha, makanya kheun Saidina Umar, "Ni'mal bid'atu hazihi," sigok-gok bid'ah talôn peubuet. Maknanya, geucontohkan lé Saidina Umar peudong salat qiyamul lail secara berjamaah, geupeudong imam Ubay bin Ka'ab, karena Ubay lagak su. Dilèe jameun asai ureuëng peudong-peudong ikeue geupiléh nyang lagak-lagak su. Ha, ureuëng-ureuëng azan Bilal bin Rabah tinggi, ma ureuëng itam Bilal. Geuyue nyang hana-hana lagak, tapi dalam gét, nyan watèe maté sapat ngon Bilal. Ladôm lagak-lagak akai brok, watèe maté sapat ngon Abu Lahab. Abu Lahab gantong ureuëng, tapi akai brok. Tari Abu Lahab, tari Abu Lahab, pi brok akai. Ha, nyang brok-brok akai ganteng, ha, sapat ngon nyan tu. Meunyoe Abu Jahal lagèe nyan luwa dalam hana jeulaih nyan, luwa hana apa. Ha, dalam pih kureueng nyan tu. Meunyoe Bilal bin Rabah lagèe nyan dalam tari that Bilal bin Rabah. Ureuëng cukôp tari su tinggi suara Bilal. Nah, makanya watèe Nabi wafeuet, watèe azan lé Bilal keumbali, ureuëng Meukah mandum meunangis. Ha, karena geudeungoe su Bilal terbayang Nabi, terbayang Nabi. Ha, makanya nyoe salat tarawih, tanyoe alhamdulillah kana 20. Neuseumayang tarawih dua rakaat, dapat saboh sunnah. Neuseumayang tarawih peuet rakaat, dapat saboh sunnah. Neuseumayang tarawih nam rakaat, dapat saboh sunnah. Neuseumayang tarawih lapan rakaat, dapat saboh sunnah. Neuseumayang tarawih 10 rakaat, dapat saboh sunnah. 12 saboh sunnah, 14 saboh sunnah, 16 saboh sunnah, 18 saboh sunnah, 20 barô dua sunnah. Karena sunnah Saidina Umar. Kheun Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin." Atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku. Meunyoe ék neupeutrok tarawih trok 20, nyan dapat pahala dua sunnah. Tapi meunyoe ék dua nak woe ju, saboh sunnah. Meunyoe ka meunan peugah teungku, ka keuh saboh mantong lôn. Iji buleuen ibadat, kon buleuen beuo nyoe. Nyoe buleuen ibadat, buleuen perbanyak qiyamul lail. Nyan buet tuboh. Buet tuboh sembayang limong, tambah sembayang sunat-sunat, sunat tarawih. Dan sembayang tarawih bèk tajam that, bèk leumbut that, iwoe gob. Nah, bèk Fatihah lagèe ureueng pajoh bororong teuuem. Allahumma shalli, amin. Bèk tajam that. Meunyoe imum tajam, bila-bila juga ikut. Lagèe nyang pihak tu mego memang abut leh. Ha. Imum tajam, jamaah cabut habis uang tu. Beulagak. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Ureueng adem gadeh. Meunyoe angén tiga, buo cong kayèe, pakong mumat. Tapi meunyoe angén meusab-sab, buo pok reu'uyup. Hana ithèe. Nyang keujeuet jih tabaca ata nyang beuleumbut. Subhanal malikil ma'bud. Ureueng keuneuk woe lé deh woe, adem. Nyoe beubeurea takheun ureueng, "Keupeue geuh meunan ureueng biro?" Ha, kon hana göt rayeuk göt, tapi meunyoe leumbut leubeh lagak lom, leumbut. Subhanal malikil ma'bud. Itamong lam punyueng teuingat geuh. Sampai tuwoe bak geubeudôh, geuimoe baca Fatihah. Rayeuk pih jeuet, leumbut pih jeuet. Nyang peureulée peugah baca ata nyan. Ha, buet tuboh seumayang limong. Bék tajam, bék leumbut that. Beuseudeurhana. Ha, meunyoe seudeurhana aman. Meunyoe di Aceh ka umum jih, ék-ék sijeuem i teungoh lah, insya Allah ka seuleusai. Tapi meunyoe lheueh i teungoh jeuem, nyan payah takorupsi, imum nyan dari pane nyan. Ha, masa teungoh jeuem 20 rakaat, kiban cara geubaca Fatihah? Ha, maka jih bék tajam-tajam, bék leumbut-leumbut that, seudeurhana. Alèh nyang keudua, salat tarawih. Salat tarawih, salat sunat, sunat muakkad, sunat yang dikukuhkan, pahala banyak. Pahala banyak salat tarawih. Alèh nyan habéh salat tarawih, langsung menuju puasa. Puasa. Puasa ka berjalan ka lapan malam. Malam phon ka lheueh taniet habéh. Malam keudua saja lôn puasa Ramadan, malam keulhèe saja puasa Ramadan, malam keupeuet sama-sama ju. Sampai habéh Ramadan lagèe sot niet. Alèh nyan uroe barô menuju puasa. Alèh nyan teuta puasa, jaga nyang bateue, jaga nyang gadôh pahala. Nyang gadôh pahala puasa, nyang peurtama seumeungut nyang gadôh. Nyang le seumeungut gara-gara seupôt. Itanyong gob, "Peue ta teuma buka seupôt nyoe meusapu gohlom?" Padahai ka lheueh geudagong gulée pliek, han geupeugah, lakée-lakée gob. Kriet tujoh boh syaitan kriet. Aduh, peungeut-peungeut, hana peungeut-peungeut. Peue na seupôt nyoe? Alhamdulillah, na padum macam. Akhirnya langsung aju. Nah, nyan seumeungut gadôh pahala puasa. Nyang keudua gadôh pahala puasa marah, beungéh. Nyang gadôh. Biasa seupôt. Ngon aneuk jeuet keu paké. Ikah kujak bloe éh, keunoe kajak. Pulang pulém, pulang muka hana mampu. Ha, biasa saja nyang kheun keu aneuk bui lom. Di aneuk ikalon teuma bui. Ha. Ha, jeuet beungéh-beungéh buleuen puasa. Gadôh pahala puasa. Na nyang beungéh ngon miong jeuet keu lawan. Ngon miong jeuet keu beungéh, ngon manok beungéh, kiban ureueng puasa le that beungéh-beungéh. Hana beungéh-beungéh. Na peundam beungéh, ikei lakoe pakon krot that. Ngon teupuk. Beungéh nyoe. Ka balah aju, lôn buka ka balah. Ha, nyoe kumpul balah inoe neugadôh pahala. Hana beungéh-beungéh. Nyan. Alèh nyan gadôh pahala puasa lom nyang keulhèe bangkét syahwat. Nyang gadôh. Nyang gadôh nyang agam tak tanyong, peue tuha peumuda saka seupôt kawit. Nyang mita teumon buka. Nyang gadôh meunyoe seupôt, meunyoe nèk-nèk hana peue meukat puleut, hai bloe. Nyoe nèk-nèk meukat na peue geuteuk-teuk beulét-beulét tan soe bloe nyan. Nyang peugöt nèk, nyang meukat cuco, nyang peugah lagot. Meunyoe cuco meukat miteuk tan. Nyan, ikheun lé muda, "Kiban bang kuteuk hana peue boh ju kuteuk keudroe-droe mon." Sabab kon peureulèe puleut, awak meukat beutari. Nah, keujeuet ya agam-agam asai wét-wét yak seutôt ureueng tari-tari, nah, nyan meunyoe jaga aneuk agam nyan gadôh pahala puasa. Nah, nyan hati-hati ni, man. Nyang keujeuet leubeh agak bèk wét di seupôt. Teuk man nuku bèk tabloe peucai, bloe, tapi meunyoe ka tabloe istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Tapi bèk na jak ikeue rak gob, astagfirullah. Itanyong lewat muka, peue bang? Astagfirullah, astagfirullah. Aneh meunan. Tanyoe ka na garéh. Ah, timfan dua bos. Nyan hana that kalon meuturun. Pulang lembu. Nyoe. Apa? Beudôh, wo, wo ju. Nyoe kon, siuroe padum na lagot? Hana, awak pulang. Jeuet cok muah peh? Kan tu, tada teupoi lé, dia tada cok mantong. Ya, nyan ka keu lé nyan aju. Nyang keujeuet nyang bangkét syahwat nyang ka hana lé pahala puasa. Meunyoe ureueng inong jak keumiet gob ék u buleuen puasa. Sakana ureueng agam ék u kana yue bak urat deh neukoh. Ureueng ék u hana geusok lé jing. Keupeue neuk duek bak u? Nyan watèe ureueng agam ta u duek ikeue lom. Ha, tanyong lom siuroe padum bak na ék. Nyan ulèe teuôt gob meusaboh watèe gadôh pahala puasa droeneuh. Nyan, toh lom gadôh pahala puasa nyang keupeuet teubuka aurat. Nyan ureueng inong hana teuulèe. Nyoe kamoe agam pih sama, nyang gadôh pahala puasa. Nyang keunam, main permainan tangan. Ludo, chip, pulom. Nyan sama mandum nyan. Jin saboh beuet, Cina saboh gudong. Sama mandum ata nyan. Nyoe jameun main jih pun, nam, peuet, meutumpok lé iku, treun lé bak ulèe nyan buet jameun. Ha? Ha, nyan permainan nyan. Nyang geuyue buleuen Ramadan baca, nyan nyang geuyue. Teungku, uroe hanjeuet ulèe baca Quran, han deuh lôn ngieng dan hanjeuet lôn beuet. Maken hanjeuet maken le pahala. Maken hanjeuet maken le pahala. Tapi bèk pudeb miet. Meunyoe neupudeb miet neubeuet salah, soe nyang deungoe desya. Maka jih meulasah-meulasah, meunyoe salah ibeuet, peugah bak aneuk miet. Peulon miet, peulon miet, bèk desya gob saboh gampông gara kah. Ha, peulon miet, sabab salah ibeuet. Meunyoe beutôi jeuet. Ha, meunyoe salah ibeuet, hanjeuet pudeb miet, desya gob. Jadi, engkau jeuet nyang lagak-lagak su hana trép geubeuet. Teungoh mantong ureueng ramé-ramé, ka geuulèe miet. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lagak-lagak su. Abéh geuwoe ureueng, sadaqallahul azim. Ibeudôh teuh neumayak-neumayak nyang batat-batat nyan. Ék-ék jih ju nyang geumubuet jih po 12 ateueng. Qalu ata'buduna. Ingieng lé teujeuem, kaum mak, nyang gohlom neubeudôh sawo, ka jeuet neubeudôh jeuem ka po-po. Inna. Sikhan beuet, sikhan pengumuman. Nyang keujeuet dayok tham namanya. Ha, na taarahkan lé. Makanya meunyoe nyang tuha-tuha, maken hanjeuet neubeuet, maken le pahala. Nyang peutama pahala hék. Kana hék that ban neubeuet. In, in, in. Aléh ponun yue bareh in. Nyan in mantong sijeuem, ruoh lam ulèe teubiet. Nyan pahala hék saboh geubri lé Allah. Nyang keudua, pahala mulang-ulang. In tiga, in dua go. Maken le mulang, maken le pahala. Tapi khusus keu ureueng hanjeuet. Tapi meunyoe nyang jeuet-jeuet ulok-ulok, in, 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 nyang ulok-ulok kan. Hanjeuet kan. Berarti meunyoe meunan droe teungku raseuki nyang jeuet kubeuet. Oh, ka raseuki. Hana tarumpok pahala bonus geutanyoe, sabab soe nyang beuet buleuen Ramadhan, saboh huruf tabeuet meulipat-lipat ganda pahala. Teungku, lôn hanjeuet, han deuh kukalon lé Quran. Meunyoe keubiet han deuh lé kalon Quran, baca surat Al-Ikhlas ho lam jak. Nyoe rinong teungoh ku, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Lakoe teungoh éh teungoh, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Lakoe bleuet bèk lé Samadiyah gohlom ninggai. Ha? Soe nyang baca surat Al-Ikhlas sigoe, geubi pahala tabaca 10 ju Quran. Soe nyang baca dua goe, 20 ju Quran. Soe nyang baca lhèe goe, 30 ju Quran. Maka jih sigoe kulhu 10 ju Quran, dua goe kulhu 20 ju. Geujeuet ladôm nyang peugah lom. Imum traweh sa hanjeuet ayat laén, lodeh-lodeh sot ikeue, kulhu tiep malam. Nyan nyang peugah nyan hana muphom. Nyan mat bak punyueng keunoe jak, sigoe kulhu 10 ju. Ha, nyoe kukheun Ar-Rahman, ka keunoe ka woe bak kah. Saidina Utsman, meunyoe seumayang sunat witir gobnyan, dari Al-Baqarah An-Nas geupiôh. Ék embuk nyan. Al-Baqarah An-Nas geupiôh. Idanyoe kon kulhu phon, ha, Al-Falaq dua, An-Nas keulhèe, Allahu Akbar. Saidina Utsman, Al-Baqarah An-Nas geupiôh. Ha, nyang ban-ban salat sahabat, maka jih hana meudawa ureueng nyan. Idanyoe nyang modern seumayang dua rakaat nyang leuh tham dawa. Ha, makanya nyoe baca Quran nyang geuyue perbanyak baca Quran. Alia nyang gadôh pahala puasa lom mengupat fitnah adu domba. Nyoe gadôh pahala puasa. Nyang bateue puasa sembilan, pertama memasukkan sesuatu dalam lubang terbuka. Lubang terbuka limong, idong, punyueng, babah, keue, likot. Nyan asai tamong bateue puasa. Peue tamong, tamong. Teungku asap rukok, bateue cit. Sabab kon peugah droe, peugah tamong. Ha. Teuma tamong lam idong ék na baru bateue, batasan sakét. Ka teungoh, meunyoe inoe hana bateue. Kadang jaga teungeut poh 10. Ék dong ka kreueh geumat. Ha, geucok ék dong buliek-buliek keudroe. Hai hana buet buleuen puasa, leumo-leumo ék dong keudroe. Na bateue teungku puasa? Hana, atai luwa, atai luwa, hana bateue, atai inoe. Han ka jeuet raseuki ureuëng nyang galak that ngupil hana peue. Nyang bék u dalam nyang bateue. Ada i luwa. Nyang keudua, lam punyueng, barô bateue batasan sakét. Nyoe i luwa nyoe hana. Nyang model na panyang ukée nyang culok nyoe. Ha, lagée biko kueh neuheun. Ha. Nyang bateue batasan. Abah ka tamong dalam. Alia lam babah, barô bateue teu'uet. Meunyoe pasoe tok hana uet, hana bateue. Biasa ureuëng inong cawok iték seupôt. Cilek. Ha, rudah, hana bateue. Ha, cilek na. Meukruh huköm. Tapi na cit peundapat ulama nyang peugah bateue, tapi na peugah peundapat hana bateue. Ha, tamah hana bateue sabab kuat that rasa iték. Ha, aleuh geucilek gak rudah. Ha, paih gak rudah meubloh iku mi, eu, plah, ikap, teu'uet. Meubloh iku mi ong, teu'uet iték meunoe. Na bateue teungku, bateue. Man teukeujot, soe pasoe iték labah. Ya. Meuseutawét kasus laén, uduk cok uroe. Teungoh tauduk rhah jaroe sunat uduk kan. Meunyoe rukon uduk nyang wajéb keunam boh kan. Rhah muka, rhah jaroe, rhah ulée, rhah gaki niet teurtib. Nyang laén mandum sunat. Nyang keujeuet teumasok hana sah uduk, ureuëng hana geuturi toh wajéb toh sunat nyang hana sah uduk. Meuseu lheueh uduk tatanyong, "Teungku ka lheueh uduk ka?" "Toh-toh wajéb?" "Mandum wajéb." Nyan cok teubiet culok lam kulah. Berarti gohlom sah uduk. Hana geuturi toh wajéb toh sunat. "Teungku ka lheueh uduk?" "Ka lheueh." "Toh wajéb?" "Rhah muka, rhah jaroe, rhah ulée, rhah gaki. Nyang laén sunat." "Siatô?" "Atô keudroe." Ilôn pih takudeungoe bak teungku. Ya, meunyoe bak fikah jeuet taklid, tapi meunyoe bak tauhid han jeuet taklid. Na Allah na, toh dali, ada wali-wali peugah na si Allah. Oh, han jeuet. Han jeuet peusangkot bak gurée nyan. Beujazam lam até. Na Allah na, toh dali, na langét na bumoe, na asoe keuduanya. Andai hana langét, hana bumoe, hana asoe keuduanya, nyan tanyong bak wali bék tanyong bak lôn lé, hana muphom lé lôn. Ya, nyan ka jeuet. Nyang bék meunoe, na Allah na, toh dali. Tanyong bak gurée-gurée, lagée nyan cit, lagée droen tanyong cit, sama mandum. Oh, han jeuet. Tauhid han jeuet taklid, nyang jeuet taklid bak fikah. Nah, maka uduk, paih uduk cok uroe, rhah jaroe sunat. Pasoe ié labah kumur-kumur, geulanteue, tuang lé. Teungot hi. Nyan kiban aku, raseuki. Ha, sabab jih barang geuyue, teukeujot. Tapi bék aleuh pasoe sigoe teuk, aci peukeujot lôn. Nyan ulok-ulok, ya. Nyan han jeuet lé, ada barang ka tayue, bunoe hana teupeue. Ya, meunan. Teungku teungot ié babah na bateue puasa. Barô bateue lhée boh ié babah. Nyang peutama ié babah gob. Ha. Idong teupeugah ié babah gob, teubayang ata ateueh tanoh tak cilet, aku kuto dah. Lagée hantom nyan beuet. Hai tapeugah tan-tan that malée dah. Meu'ah, buleuen puasa suami istri ciuman hana bateue puasa, tapi meunyoe teutukar lidah bateue puasa. Nyan nyang lôn peugah nyang keu nyan, masa keunan laju contoh malée gob-gob. Ah, watée lôn peugah biôk neutuho laju. Masa taduek i kota sinyal hana panyang. Ah, ié babah gob mangkeu nyan teutukar lidah. Nyang keudua, ié babah ka meupisah ngon babah. Ka teubiet ka panyang, gét beuneue lajang tarek lom. Nyang beutôi. Kong pisah, ha. Kadang-kadang malam woe traweh. Ha, woe traweh, nyoe cok glah saboh rudah lam glah. Sikhang glah. Ha, cok culok lam kulkas. Singoh beungoh su'um, oh ya Allah, uroe beukah ulée buya su'um. Gak buka kulkas geucok lom ié babah nyang ajéb. Bateue sabab ié babah ka meupisah ngon babah. Nyan. Teungku, meunyoe taleuet igoe buleuen puasa, na bateue puasa? Bateue meunyoe teungot igoe. Mampak ureuëng teungot igoe. Man bekas-bekas darah, nyan meunyoe teungot nyan bateue. Maka bék neuleuet uroe, leuet malam. Ya, nyan bicara babah. Hal nyan depan belakang. Meu'ah beurayeuk meu'ah. Buang air kecil, buang air besar, bék peuleungkuk ujong jaroe, itamong wilayah bateue puasa enteuk. Datar mantong, datar biasa. Ha, bék-bék lagée ureuëng kuu nyang grah-gruh, grah-gruh nyoe nang. Bateue enteuk nyan. Biasa datar-datar mantong jaroe. Maka jih pantang that keunong peunyakét was-was enteuk nyan. Nyang lam WC patot treb enteuk nyan. Nyoe ka peuleungkuk, peuleungkuk ujong jaroe, itamong wilayah bateue puasa. Nyan depan belakang. Limong. Nyang keudua, bateue puasa muntah sengaja. Nyang keulhée, bateue puasa haid, nifas, Wiladah. Ha, nyan sambong jih lhèe boh nyan. Pertama, memasukkan suatu lubang terbuka, yang kedua muntah, yang keulhèe haid, peuet, nifas, keulimong melahirkan. Yang keenam, keluar mani dengan sengaja. Yang ketujuh, bersenggama walaupun tak keluar mani. Yang kelapan, hilang akal. Hilang akal na lhèe macam. Na hilang akal karena gila, na hilang akal karena teungeut, na hilang akal karena pingsan. Nyang saboh nyang hana that peue. Lheueh pajoh sawo teungeut, jaga insya. Kon keubeue, meunyoe keubeue na jaga. Brat lom nyang beutian. Lheueh sawo teungeut jaga insya. Puasa lewat, cuma salah hana seumayang. Hana aneh ureueng teungeut lagèe nyan na, sabab na nyang model teungeut padum, 300 thon, 300 thon 9 uroe teungeut, Ashabul Kahfi. Ya. Tapi meunyoe pingsan, gila, nyan gadôh, bisa bateue puasa. Ahlinya nyang keuseumbilan bateue puasa murtad, nyan bateue puasa. Makanya nyoe buleuen puasa, jaga nyang gadôh pahala, jaga nyang membatalkan puasa. Nyoe nyang maksud bunoe buet tuboh limong, yaitu seumbahyang limong. "Ya Rasulullah, buet lidah limong macam nyang toh?" Geujaweueb lé Nabi, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Aci neukalon, na lam taraweh peue hana? Na. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmatan minallah, dan seterusnya. Antum meurumpok. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Nyan. Berarti buet tuboh na bak taraweh, buet lidah pun na. Kedua, "Ya Rasulullah, buet até toh-toh limong macam?" Nabi jaweueb, "Cintailah limong droe ureueng agam lam donya nyoe. Cintailah limong droe ureueng agam lam donya nyoe." Soe-soe ureueng agam geucinta? Lakoe hana roh. Walaupun Allah puyue meubak-bak hana roh keunan. Nyang limong droe ureueng agam, pertama, Habibina wa Maulana Muhammad. Nyang keudua, Saidina Abu Bakar. Nyang keulhèe, Saidina Umar. Nyang keupeuet, Saidina Utsman. Nyang keulimong, Saidina Ali. Nyan limong droe ureueng agam geucinta lé Nabi. Maka lam taraweh pun jitamong. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Bilal. Jamaah, sallallahu alaihi wasallam. Nah. Ladôm hana seuôt, sibok ngon balsem. Na kamé balsem. Nah. Kacok biôk hana mangat pruek. Igob meusaluet ngon nyang pleue lé balsem bak pruek. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda ureueng bakhé, tanda-tanda ureueng jahé, watèe jideungoe seubutan nama Nabi han jiseubut balek, jahil dan bakhil. Malah uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi, kareuna watèe gob seulaweuet han tatem seuôt. Seuôt, pak nyang deungoe, baik lam taraweh kah, baik bak khutbah kah, baik bak ceuramah kah, baik bak HP, bak radio, asai na ureueng seubut Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langsung tanyoe, "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Rindu keu Nabi. Nyang keujeuet meunyoe rindu keu Nabi, contoh akhlak Nabi. Nyang hari-hari mantong, nyang hari-hari. Nyang pertama, limong boh, limong boh. Nyang meunyoe ureueng rindu keu Nabi, contoh. Pertama, makan. Kedua, minum. Keulhèe, pakai bajèe. Keupeuet, tamong masjid. Keulimong, tamong toilet. Ék lakukan limong, insya Allah meukeummat até ngon Nabi. Oh, nyan teungku cit na, tapi limong hana payah meunado nyan. Hai makan, minum, sôk bajèe, tamong masjid, tamong toilet, cit tiep-tiep uroe, beutôi tiep uroe, lagèe Nabi ingin na tapeubuet. Makan, meunyoe makan beuna lhèe boh. Kon na lhèe boh lagèe tanyoe buka puasa, cindoi, es teler, es campur, oh, kon nyan. Bismillah, nyang phôn. Nyang keudua, jaroe uneuen. Nyang keulhèe, duduk, nyan makan. Bismillah, jaroe uneuen, duduk. Nyan meunyoe ék lakukan lagèe nyan, insya Allah meukeummat até ngon Nabi. Nyoe ureueng inong biasa teucawoe kuah. Ha, nyang sada dong, ha. Ha, tabeue. Nyang ka jok, seulama iteubiet kompor gah, le that ureuëng hana duek lé rasa kuah. Nyang ka jeuet nek-nek mak-mak tanyoe jameun geuduek keu rasa kuah, sabab lungkée bak tanoh. Jameun kon bata geupeuduek beuladé beulanoe, geupruh apui ngon tangke putéh, ipo thoi tukok lé ulée. Jameun, engke sara geuduek keu rasa kuah, inoe sara dong rasa kuah. Tajak pesta jieb ié sara dong. Kana iseudia ié lam plôk-plôk ubit nyan, antri uroe tarek, cok tang kana ju lé umpama. Toh ngon weueh leumo, icunggok leumo sama cit ngon lôn. Makanya, usahakan bék dong, bék dong, makan minum bék dong. Makan minum jaroe uneuen, makan minum bismillah. Tabuka puasa, han meurumpok pengumuman. Pengumuman. Langsung labah. Kheun, hana bismillah. Dura, dura. Aneh meunan. Jieb ié lé. Bismillahirrahmanirrahim. Beuet jaroe. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baca doa nyan. Alèh sambung inna anzalna sampai habéh. Nyan barô rahop muka barô peujoh bu. Teungku ék nan doa habéh kueh. Kan neukira-kira habéh neupeuduek ayuk jaroe, meunoe jaroe. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Insya Allah aman mandum. Nah, masa buka puasa. Watée mustajabah doa, watée buka puasa. Watée mustajabah doa lheueh azan. Watée mustajabah doa, watée sujud. Watée mustajabah doa, watée sawo. Watée mustajabah doa, watée suboh. That jai watée mustajabah doa. Anteuk kalon lam kitab An-Nawadir le geutuléh. Teumpat-teumpat mustajabah doa tu. Nyang antara laén watée buka puasa beule doa. Nah, bujai doa buka puasa. Nyang bék keubah doa seulama Ramadan dua boh. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar saboh. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim saboh. Nyan dua boh doa bék keubah-keubah buleuen Ramadan. Baca sabe-sabe. Ya, alèh nyan makan minum. Nyang keulhèe, pakèk bajèe. Pakèk bajèe jaroe uneuen. Bismillah. Meunyoe hana neupakèk bismillah pakèk bajèe, bak mata Iblih tanyoe hana bajèe. Bak mata manusia tanyoe hana bajèe. Tapi meunyoe hana neukheun bismillah, ikalon lé Iblih. Hana su bajèe. Nyang ka jeuet pakèk bismillah, pakèk bajèe, nyan na bajèe bak pandangan Iblih. Nyang keupeuet, tamong masjid gaki uneuen, teubiet masjid gaki wie. Uma ngon uroe hana meunan nyoe teubiet. Hayeu teubiet gaki wie teubiet lam masjid, teutamong gaki uneuen. Tamong toilet gaki wie, teubiet gaki uneuen, kubah wie dalam. Bék kubah gaki teubiet droe bék. Ka koh gaki kubah laén. Ha, tamong rumoh gaki uneuen. Ha, gaki uneuen tamong rumoh. Watèe tamong rumoh baca doa, "Bismillahi, masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Nyan doa tamong rumoh. "Bismillahi, masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Ban na tamong lam rumoh, na cuco, na aneuk, neubot. Masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Bék neuboh bismillah lé. Boh bismillah bak tamong rumoh. Watèe cok aneuk, masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Teungku lôn hana aneuk, cuco. Masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Hana cuco, lakoe. Masya Allah. Ada pakai ngon lakoe tak beuet-beuet nyan. Nyang maksud lôn, asai neukalon sesuatu nyang seunang até, neubaca, "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Kadang bak ureueng inong geubeudôh gak magun sawo. Ban jaga teungeut ka honda teudong ka mutôb. Ban geupeudék lampu timang teuh honda barô. Geumat ju bak sila, "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Ha, jaga lakoe, honda sekdes kupo siat, "Astaghfirullah." Rupanya ka honda gob. Ha, nyang peureulèe peugah, asai buet-buet nyang galak seunang-seunang até, baca, "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Meunyoe tamong rumoh, boh bismillah. "Bismillah, masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Nyan doa tamong rumoh. Tamong masjid aki uneuen, tamong toilet aki wie, tamong rumoh aki uneuen. Tamong toko. Kidée-kidée, ampat beurunun. Gaki pu, aki wiya. Sabab seubrok-brok teumpat warong, seugét-gét teumpat masjid. Seubrok-brok teumpat warong, seugét-gét teumpat masjid. Nyang keujeuet tamong lam toko-toko, warong-warong, aki wiya. Maksud ka leupah tamong, teubiet lom. Dikheun lom bak kidée, peue teubiet-teubiet tamong? Salah tamong. Tamong kidée, aki wiya. Saat nyoe kutamong ngon uneuen, Iblih ikhém ikalon lôn, sabab ngon uneuen. Ban kuteubiet, icah Iblih saja. Nyang keujeuet meunyoe neutém teubiet balek, nyan neuulok-ulok Iblih. Tapi meunyoe hana neuteubiet balek, neupeuseunang Iblih, mantong neupiléh. Teubiet, teubiet lom, teubiet. Ha, ngon wie. Kheun lom, ha, jra keuhan, ha, jra keuhan. Tapi biar that mutu deukeuet ngon soe jra, kong kah ngon Iblih. Ha, teubiet balek. Nyang keujeuet asai buka-buka keudée nyang meukat-meukat. Buka pintu pertama, baca bismillah, beutôi meutujoh goe. Ha, bèk teuk, leku, nyan phon, pane na beureukat meukat lagèe nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Watèe na ureueng mita seudeukah juk. Bèk gadoh tanya, "Awak-awak thot?" Oh, bèk meunan. Bukan na jupeng tanyoe nan seudia. Nyan tabungan akhirat, tabungan akhirat. Peue buta, peue kon, peue ini, thon, troh, troh. Asai ka meuleueng jaroe jok. Sabab meunyoe neujok, malaikat rot uneuen geulakèe beuleubeh bak kana. Meunyoe hana neujok, malaikat rot wie geumeulakèe buphéng-phéng bak kana. Ayat Wadduha bak ujong. Jangan kau hardik sepeminta-peminta. Wadduha bak ujong. Jangan kau hardik sepeminta-peminta. Asai ka meuleueng jaroe jok, thong, tho, tho keudeh. Ha, bèk gadoh tem, dari pane, kusoe, pulan, ini itu, ka gèt sép teumanyong teungoh jeuem, siribèe. Leupeutheun gob inan, dan ka nyambot. Lagèe ureueng santuni aneuk yatim bulan Ramadhan. Peusaho aneuk yatim malam 17, peuduek aneuk yatim umu-umu 6 thon. Yue baca Yasin peuet goe. Turja'un, sadaqallah. Hôi lé, hôi lé, tahlil, tahlil. Ka meuratéb lom. Abéh ratéb kulhu, kulhu keu mak lôn. Ha, paih buka puasa, watèe mat timphan meukhot-khot aneuk yatim. Yasin peuet goe, nyan kon santuni, ilanya aneuk yatim. Ha, ilanya, nyan santuni, gèt Nabi santuni, jak. Geujak nyang le-le péng, jak bak rumoh aneuk yatim. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kak, nyoe pat breueh beuh? Gèt, alhamdulillah. Nyoe lé cok breueh aneuk miet umu 5 thon, peumat breueh saboh sak. Si adék mat peutu lé. Mong saboh sak bak aneuk miet 5 thon. Santuni, ilanya aneuk gob mah. Iji, ha, mat, mat yu peutu, mat yu. Angkong kon buet meunan. Ha? Ha, santuni aneuk yatim nyang na mudah rezeki, jak rumoh aneuk yatim. Ya, ya, jak. Nyoe taceurita aneuk yatim panjang lebar. Jadi nyan ilèe, nyang peureulèe peugah tamong keudè gaki wie. Saboh teuk, saboh teuk. Nyang peurtama makan minum, nyang keulhèe sôk bajèe, nyang keupeuet tamong masjid, tamong toilet, tamong keudè, tamong rumoh. Nyang keulimong pakèk silop. Pakèk silop usahakan gaki uneuen. Meunyoe teubiet lam masjid, aki wie, bloh ateueh silop, bèk lé sôk. Bloh lé ateueh silop, barô sôk ngon uneuen. Ya, ilôn hana teungku toh meurumpok nyan ju ilèe. Maka jih hana meurindu keu Nabi. Tapi meunyoe ka neupeubiasa, ma takarrara manistaqarra. Barang nyang taulang-ulang teuingat ia. Sigoe hana neupakèk, hana mangat até neuh, teutap neuulang balek. Salah sôk, bah kusôk lom ilèe. Ya, nyang keujeuet usahakan nyang meukumat até ngon Nabi. Nyang peureulèe peugah, perbanyak selawat. Jadi, buleuen Ramadhan nyoe, perbanyak sedekah, perbanyak baca Quran, perbanyak zikir, perbanyak selawat. Ureueng inong nyang troh halangan, puasa hanjeuet, seumayang hanjeuet, khadam lakoe hanjeuet, baca Quran hanjeuet. Neutôb ngon laén. Neutôb deungon zikir, neutôb ngon seulaweuet, neutôb deungon neumasak nyang mangat-mangat keu suami. Sabab hanjeuet jih bèk seungab mandum. Bèk ureueng inong watèe ka halangan, lam kama. Hana beudôh-beudôh, halangan. Ka meunan, ka meunan. Watèe troh halangan, sallallahu ala Muhammad. Keu lakoe that jak seulaweuet, halangan perbanyak selawat. Sabab lôn hanjeuet baca Quran. Adakala zikir, zikir, ha, zikir-zikir al-waliyah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Baca teungoh halangan. Ya, tôb ngon laén, tôb ngon laén. Maka nyan keuh limong macam Nabi peugah, meunyoe peureulèe toe ngon syeuruga jiôh ngon neuraka, peurtama, buet tuboh seumayang limong, buet lidah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim, buet até, cintailah limong droe ragam lam donya nyoe. "Man ahabba syai'an faksara zikruh," peue nyang tacinta leubeh le taseubut. Maka salawat keu Nabi nyan cinta keu Nabi. Azan Jumat dua goe, cinta Saidina Utsman. Peubuet taraweh sampai trok 20 rakaat, cinta Khalifah Saidina Umar. Alian Saidina Utsman nyang susun surah Quran, nyang tuléh Quran para Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, nyan ureuëng tuléh Quran. Nyang susun surat Saidina Utsman dari Al-Baqarah, An-Nisa, nyan nyang susun surat Saidina Utsman. Nyang boh baréh Quran nyan abad ke-10. Ya, nyang boh baréh Quran nyan ulama abad ke-10. Meunyoe tapeugah panjang lebar, ka jeuet keunoe mantong, ma geupeugah Walid bunoe 95 minét nyoe ka sijeuem. Ha, mudah-mudahan nyang lôn sampaikan beujeuet keu iéleumé, beujeuet keu ubat até, na salah dan silap, teupéh até, neupeumeu'ah, beurayeuk meu'ah. Ka neupeumeu'ah? Alhamdulillah.